Mpe sababu ningi tegera moiwe mugatoma Ibrahim gozi Kisii County Assembly ega sientangani abawakilishe ega siya kabere arosiriji karia ega siya gatatu abo basaityo mugabane ega siya okora Ibrahim ngachagaiga ngabaikaranzia chibarasa goeta mukanga eplani yeino ye miaka 5 ngana ko bapaka Kisii County asenge joko bali present ngamana kobeke gasio mwaka mune priority ngabeka chipara ngabeka maje ngabeka chinyagitari ngabeka birasi bya ICT nebintu byagirigacha abune kero mugabana ato achibeza 39 million later on umugabana agateba onyore chi program chinde kulase serikali enene agatusaba milioni 12 tokamoa chigatigala 27 million basi ekachiatigala 27 million abuya toko mwakulese budget ekara tuamwa chiatigala 27 million tugakora tuganyete bono tosoi gukora magendero tuaganyire tuanyore nturakora kende tuasoire supplementary supplementary na nyorire chiba chiobara 7 million njiyo chiba sejira chi Ibrahim aboria dina aboria ngabo monto mobe emotagete ndiga siringi milioni 7 ntamanya tingwa dikichairwa nkire nyagwa kachinkobi ekarongo boria ina magoso okay ekaro ko bori kwana na bori tyo gwaje teiga tuakane budget yeria chetaria baka chibase cha parents ujonsi ward jones to kama na kuligariru tukatenji basa cha jones as a control of budget abantu baonjo kanira bako batena abantu 15 batenenirie budget ekaro 15 bako tenenirie budget 55 baka nyasa okirende Intuaba 15 control of budget ototegereire origereire budget ilonyora magoso naro otorange Nairobi otabira magoso nara irani budget yepakese county yaino mwerekebishe arafu irane gocha manako bajibes ntwa irane tega wiki yengima ega senare tware okora ntwa to mete budget ibono tigagende irane je kolegas lakini obuo bambuate serikali nebuata timelines cho kolegas amangana procurement pake contractor cha wegas amana weza goja kolegas iga ase chuo dijeito mokorengia oino motienyu gata totobuata omotienyu sita omwaka bwa serikali oerire igongo tunekatoje base chimoroji bas aiyo ne areme chando yo katobuate njega ndo yo kanko borio mugabana age kora nero control chibesa che county induni gago to tebya tuamoro serie sab kurese assembly tuamwa obeka chi contractor ntutu ata ko basa itega seria okora njeni gonganyete njengo basa itega seria okora ubaracho age kora na mukore te budget ego sinya abana njimo mato imokobo nane na bongo ngoba ngosa ujomo mubuli ege ko regasi ineya ne yae e pasa limu achaga iga aka leta chi form a totinga ne chi basa ko leta chi form are ko tigandu buna inje era leta chi be chibes chi muajinyori aga te bai Ibrahim teneneti Ibrahim teneneti tigabo ya bando basa ri budget ege ko tuanye dirikuru assembly na ngendo kikarikia jete ke oge ko nese control budget